Ok, tak idem výlu. Daj skorej. Tam niekto bude, to by som to obišiel dozadu k tej helikoptéry. To Marko a možno, že potom fajte. To. Tri flešky. Je někoho. Za nami, za nami. Jeden mrtvý. Druhý dostal hity jak zmrt. Dostal neviem skade zase. Jsou tam traje asi. Extrémne spávny. Tak jo. Ešte jeden, minimálne. Jo, bude ještě jeden. Ten má 4 helmu s face shieldom, ale myslím. Dodáš. Tak začni po mě pálit, ty zmrde. Odal se mi. Je tam, nepoď, videl si ho? What the hell? Čo tam robil týpek, vole? To môže byť jeden. Nie, bol pred tebou týpek? Tam ľavo. A to je značka. Nie? Nie, to bola značka, sorry. To je, furt tak to je. Doplním si staminu. Tým, že ten, čo zabil mňa, tak si asi nezabil. Ten tam kempil vzadu na kopci. Tu? Tam za tou cestou, jak si išiel asi, no. Tam niekde bol. Hej, tam niekde bol. Strieľal to ma zabil. Tak. No to. A ja som strieľal ešte po niekom inom. Že tam máš asi ešte Ticho, jedného. ticho. To byl klik, či já jsem byl klik. Je tu ještě jeden, se hodí v molotov, ten zmrt. Tady tu někde je. Ale podle mě přišel na druhou stranu.